الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم صدق الله ربنا الأعلى Ürmetli dindaşlarım! Oquğanım ayet-i kerimede Allahu Teala er birimizge, er bir musulmanğa, er bir insanğa Allahnıñ sevgisini, Allahnıñ bağışlavını nasıl qazanmaq mümkün olğanını köstere. Buna irişmekniñ yolunı köstere. Ali İmran suresiniñ 31-nci ayetinde Allahu Teala şu manada buyura, Ayt, ey Muhammed! Eger Allahnı sevgen olsañız, ey musulmanlar, maña uyuñız. Yani Allahu Teala dey ki, peyğamberge ayt, saña uysunlar. Peyğamberimiz de dey, maña uyuñız. Allah da sizni sevsin ve günahlarıñıznı bağışlasın. Allah soñ derece bağışlayıcı ve merhametlidir. Demek ki, Allahnıñ sevgisine, Allahnıñ bağışlavına nail olmaq içün, yetmek içün, Allahu Teala bizni sevsin, günahlarını bağışlasın dep, Peyğamberimizge uymaq kerekmiz. Çünki Peyğamber Allahnıñ iradesini, Allahnıñ bildirgenlerini bizge yetkize. Ona köre de Peyğamberniñ aytqanlarına qulaq asmaq kerekmiz. Peyğamber kibi areket etmege tırışsaq, O vaqıt biz Allahnıñ sevgili qulları, Allahnıñ bağışlağanı qulları olmaq yoluna kirermiz. Bunıñ içün de, elbette, Peyğamberimiz köstergenlerinden Allahnıñ razılığına yetkizecek ameller, savaplı işler, namazlar, orazalar, hayırlı olğan er şeyni yapmaq kerekmiz. Allah içün amma yapmaq kerekmiz ki, bizge savap ketirsin. Yüce Rabbimiz Allahu Teala Quran-ı Kerimde nasıl başqa ayetlerde kim Allahnıñ sevgili qulları olğanın nasıl ifade ete? Kimler Allahnıñ sevgili qullarıdır, sayğılı cemaat-ı muslimin? Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde bir çoq ayette kimlerni, nasıl insanlarnı, nasıl musulmanlarnı sevgenlerini bizge ayta. İşte keliñiz, bu ayetlerge baqayıq ve daa soñra da Allahu Teala sevmegen kim, kimler, kimseler kim olğanına bir baqsaq, inşallah. Eñ evelâ, Rabbimiz Allahu Teala nasıl insanlarnı, nasıl musulmanlarnı seve? Birinciden, Allah Temizlengen kimselerni seve. Temiz olğan, temiz olğandan ğayrı da er daim özüni temizlegen kimselerni seve. Buna er taraftan temizlik kire, sayğılı, ürmetli dindaşlarım. Em ayaqyolğa barğanımızda taharet alğanımız kibi, temizlengenimiz kibi, abdest alğanımız, ğusul alğanımız kibi, namaz qılmaq içün, ibadet qılmaq içün, bundan da ğayrı, nasıl ki necasetten urbalarımıznı temizlesek, evimizni tertipke qoysaq, azbarımız tertipli olsa, bu da bunıñ içine kire, temizlik içine kire. Bunıñ içinde em de sadece maddiy degil, köznen körgenimiz şeylerden temizlemek degil, yaramay duyğulardan yüregimizni, qalbimizni, göñlümizni temizlemek de kire. Eger biz er taraftan özümizni temizlemege tırışsaq, bu protsess içinde olsaq, Allahu Teala böyle kimselerni seve. Bundan da ğayrı ayetlerde buyurılğanı üzre Allah tövbe etkenlerni seve. Yani er bir musulman. Allahu Tealâğa yönelmek kerek. Yani er bir insan, er bir musulman bir insandır. Ve oña köre de azmı, çoqmı, büyükmi, ufaqmı kimerde günah yapa. Yañlış bir şeyler yapması mümkün. Ve bu alda eger biz Allahu Tealâğa yönelsek, dua etsek, bağışlav sorasaq, Allahu Tealâ Quran-ı Kerimde buyurğanı üzre, şirkten ğayrı, Allahqa inanmamaqtan ve Allahqa ortaq qoşmaqtan ğayrı bütün günahlarımıznı bağışlaması mümkün, ne qadar ağır olsa da günahımız. Oña köre de Allah bizni sevmesini istesek, tövbe etmek kerekmiz. Çünki illa da er birimizniñ bir de bir hatası bardır. O hatadan tövbe etip, Allahtan bağışlav tilemek kerekmiz. Bundan soñra, hadislerde zaten buyurılğanı üzre, Eger tövbe etken qullar olmasaydı, ancaq doğru yolda olsaydı, dey Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Allahu Teala öyle insanlarnı yoq eter edi, hata yapqan, amma er daim tövbe sorağan kimselerni ketirer edi olarnıñ yerine, dep buyura Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Oña köre de biz hatalımız. Amma Rabbimiz merhametlidir. İç bir vaqıt ümüt coymamaq kerekmiz, er daim Allahtan bağışlav tileyik, Allahnıñ bağışlamacağı günah yoqtır, imansızlıqtan ğayrı. Bundan soñra Quran-ı Kerimde sıq-sıq Allahu Teala bizge buyura, Allah taqvalı kimselerni seve. Alla muttaqilerni, Allahtan qorqqan kimselerni seve. Ve Allahnı qorqmaq meselesine kelgende, bu Allah böyle pek böyle qorqutıcı bir şey manasında olğandan degil. Çünki biz, musulman, soñ derece Allahqa ürmet etmek kerek. Ve bu ürmetinden sebep Allahu Tealânıñ qoyğan qanunlarını bozmağa qorqmaq kerek. Ve alimlerimiz bunı añlamaq içün bunı, yani böyle tam olaraq degil de, amma kene de bu insannıñ duyğusını añlatmaq içün, nasıl ki bir bala babasından qorqsa, öyle insan Allahtan qorqar. Yani Allah bizim babamız degil, O bizni yarattı elbet. Amma Alla bir insan degil, insanğa oşamay. Amma bizler birer insanmız. Er birimizniñ babamız bar. Biz babamıznı pek sevemiz ve babamız begenmegen bir şeyniñ yapmağa qorqamız, çünki babamız bizden razı olmaycaq. Em sevip qorqqanımız kibi, aynı şekilde Bizler insan olaraq Allahtan eñ çoq Allahnı sevmek ve Allahnı razı olmaycaq şeylerni yapmaqtan qorqmaq kerekmiz. İşte, Allahu Teala böylece günah yapmağa qorqqan kimselerni seve. Bundan soñra Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz buyura ki, Allah tevekkül etkenlerni seve. Tevekkül degeni Allahqa işanıp tayanmaq. Bizler bir de bir meseleni yapacaq olğanımızda, elimizden kelgenini yapqandan soñ, soñra Quran-ı Kerimde buyurılğanı üzre, Allah bizge yeter, O ne güzel bir vekildir desek, Allahqa işanıp tayansaq, bu doğru bir areket olacaq. Çünki biz Allahqa ümüt bağlaymız, amma qolundan da, elimizden de kelgen er şeyni yapamız. Soñra bereketni Allahtan bekleymiz. İşte, Bu bereketni Allahtan beklemek ve Allah ne berse bizge, nasıl bereket, nasıl rızıq berse, nasıl nasip etse, ondan razı olmaqtır. İşte, böyle kimselerden, böyle kimselerni Allahu Teala seve. Daa bir ayet-i kerimelerde Yüce Rabbimiz bizge buyura, Şübesiz, Allah muhsinlerni seve. Muhsin degeni, ihsan yapqan kişi demektir. İhsan ise bir şeyni eñ güzel yapmaq manasına kele. İhsan, güzellik yapmaq kele manasında kele arap tilinden. Ve ihsan degenimizde Allah içün hayırlı işler yapmaq, becermek manasına kele, sayğılı cemaat. Yani, Muhsin kim? İhsan yapqan kişi kim? Allah içün hayırlı, güzel işler becergen bir kimse demek. Eger böyle yapmağa ğayret yapsaq, bunı bilip areket yapsaq, Allah içün areket yapsaq, Allahu Teala böyle kimselerni sevgenini Quran-ı Kerimde buyura. Ve Quran-ı Kerimde da buyurılğanı üzre, Alla sabır etkenlerni seve. Alla sabırlı kimselerni sevmektedir. Biz bilemiz ki, er türlü muvafaqiyetniñ, başarınıñ, bir de bir şeyge nail olmaq, bir de bir şeyni qazanmaqnıñ yolu sabır etmektir, sayğılı cemaat-ı müslimin. Oña köre de Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyurılğanı üzre, Allah sabır etkenlernen beraberdir. Yani er bir imtiandan, ağır bir problemadan çıqmaq içün sabır küçüne saip olmaq kerek. Sabır etmek, dayanmaq, çıdamaq kerek. Ve Allahu Teala şübesiz sabır etip, işini soñuna qadar yapqanlarnıñ yanında Allah sabırlı, sabır etken kimselerniñ yanında beraberdir. Em de bunı da bilmek kerekmiz, Sabır etmek dinimizge köre bir yerde oturmaq, passiv olmaq degildir. Sabır etmek, qolundan, elinden kelgen er şeyni yapmaq içün çıdamaq demektir, sayğılı cemaat. Yani bir de bir şeyni yapmaq kerek, camini ayaqta tutmaq kerek, qorantanı baqmaq kerek, başqa bir mesüliyetlerimiz, vazifelerimiz bar. Bularnı yapqanda problemalar olması mümkün ve biz İşte, sabır eteyim da, ne olsa olur degen manada degil. Elimizden, qolumızdan kelgeni qadar er şeyni yapamız, sabır etemiz, çıdaymız, soñuna qadar yetemiz, bir netice oldımı, olmadımı, Allahu Teala biznen beraberdir, elbet. Ve Allahu Teala böyle sabır etken müminlerni, musulmanlarnı sevgenini Quran-ı Kerimde bizlerge buyura. Ve soñ olaraq daa bir ayet-i kerimeniñ tercimesini aytayım, Alla adaletli olğanlarnı seve. Alla adaletli olğan, başqa kimselerniñ aqqına kirmegen, zulum etmegen kimselerni seve. Adalet, bu qaviy, barışıqlıqta olğan güzel bir cemiyetniñ, bir devletniñ, bir milletniñ temelidir. Ona köre de biz toplumımızda, cemiyetimizde işançlı, amanlı, güzel, bahtlı bir ayat olmasını istesek, er daim adaletli olmaq kerekmiz. Adalet, bu bahtlı olmaqnıñ anahtarıdır aslında. Ona köre de dinimizde böyle bir printsip bar, başta adalet, soñra merhamet. Yani başta adaletli olmaq kerek, er keske aqqını bermek kerek, kim doğru olsa, onıñ tarafında olmaq kerek, kim olsa olsun, ve kim yañlış olsa, oña qarşı olmaq kerek, kim olsa olsun. İşte dinimizniñ köstergen printsipi budır ve Allahu Teala böylece bir printsip olaraq er daim adaletli olğan kimselerni seve. Ve ürmetli semetdeşlerim, dindaşlarım, Allahu Teala bazı ayetlerde nasıl qullarını, nasıl musulmanlarnı ya da insanlarnı sevmegenini bizge ayta. Kimlerni Allahu Teala sevmey? Eñ evelâ, meselâ, ayetlerde buyura, Alla addini aşqanlarnı sevmey. Addini aşqan kimseler, yani qoyğan qanunlarğa, Allahu Teala qoyğan qanun qaidelerge, şariatqa ya da insanlar arasında olğan qanunlarğa, adetlerge qarşı çıqıp cemiyetni, cemaatnı bozğan kimselerni sevmey. Oña köre de bir musulman iç bir vaqıt anarhist olmamaq kerek. Belli bir qaidelerge, belli bir edepke, eñ birinci dinimizniñ qaidelerine uymaq kerek. Oña köre de musulman er daim yapıcı, birleştirici olmaq kerek, insanlarnıñ ayırmaq degil, birleştirmek kerek. Daa soñra Allahu Teala buyura, Alla zulum etkenlerni sevmey. Daa evelki ayetniñ tercimesinde aytqan edik, Alla adaletli olğanlarnı seve. Bir kimse adaletli olmasa, doğru olğan kimseniñ tarafında olmasa, zulum etken olsa, başqasınıñ aqqına kirgen olsa, böyle kimseni Allahu Teala asıl da sevmey. Ve bunı da bilmek kerekmiz, bir insan günah yapqanda, Başqasınıñ aqqına kirgende em başqasına zarar ketire, zulum ete, em de özüne zulum ete. İmansız olıp, günah yapıp, başqasınıñ aqqına kirip, Quran-ı Kerimde buyurılğanı üzre insan öz-özüne zulum ete, öz-özüne, özüni qıynay, çünki cevabını özü berecek, elbet. İşte, er daim adaletli olıp, bir kimseniñ aqqına kirmemek, bunıñ içün tırışmaq kerek, çünki Allahu Teala zulum etkenlerni asıl da sevmey. Daa bir ayet-i kerimede Allahu Teala buyura, O, yani Rabbimiz Allahu Teala, israf etkenlerni sevmey. İsraf degeni. sayğılı cemaat-ı müslimin, boş, boş olaraq bir şeylerni masraf etmek demektir. Kerek olmağan yerlerde insanların yanında kösteriş yapmaq içün, işte, ya da asıl da bir kimse körmese bile, kerek olğandan ziyade masraf etmek, bir şey qullanmaq, buna israf deyler dinimizge köre. Ona köre de, meselâ, biz bilemiz, Peyğamberimizniñ meşhur hadisi bar. Peyğamberimiz dey ki, meselâ, abdest alğanda bile kerek olğanı qadar su qullanmaq kerek. Peyğamberimizden soraylar, Ya eger biz özen yanında olsaq, özende çoq su aqıp keçe? Peyğamberimiz ayta, Kene de kerek olğanı qadar su al ve abdest al. Ona köre de, sayğılı cemaat-ı müslimin, paramız çoq olsa da, böyle, meselâ, elektrik ya da su ya da başqa şeyler ucuz olsa da, olarnı boş-boşuna masraf etmemek kerekmiz. Bunen beraber, Öz ayatımıznı, öz vaqtımıznı, sağlığımıznı ve başqa şeylerni de boş-boş masraf etmemek kerekmiz. Demek ki, er şeyni faydasınen qullanmaq kerekmiz.